Ẹdo hia o, Ẹdo hia o, wa bẹdẹ nẹ. Itu Ẹdo hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ne vbe erha mwẹ, Ẹdo ne vbe iye mwẹ, te uwa hia o. Wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota. Deghẹ emwi hia ma, deghẹ egbe rran uwa, emọ vbe amwẹ de iran ma, ọdọ vbe emọ iran ma, iwinna uwa de hia ma, I ka bọ gie otu uwa hia o. Ma vbe rre a do tọ ọghe Ẹdo ẹdẹ nẹ, ẹhẹn, wa hia bo khian. Iho mwa ni ma gba ru mwa, wa i han wa rre, Ẹtiosa ọ bo khian, Abusọmwa bo khian, Orhu Egharevba bo khian, Humphrey Igbinosa bo khian, Ẹsozigbo ọ bo khian. Eni wa ni rre owa, wa ka sẹ ihinrin nẹ vbe aban, wa bo khian, wa bi tota o. Osanobua fiangbe uwa, wa na vbe do rẹn ọghe Ẹdo ya o, Osanobua vbe rẹn uwa ne uwa o. Isẹ, ẹhẹn, wa hia bo khian, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Ẹhẹn, vbe eni Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Jesu ne ovbi Osanobua, Oghodua ne ogie, ma nẹ do, ma kpọnmwẹ uwẹ o ye ẹdẹdẹ ne u rhie ne ima, u rhie ima lovbiẹ na vbe rhie ima kpaegbe, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ma rre, ma do tọ ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa, Osanobua ne erha mwa, ma rinmwian anu fiangbe mwa. Ẹmwẹ ne ima gha ta ẹre gie ẹmwẹ eke ne ọ dia vbe orhiọn mwa. Ma vbe miẹn eke ne a ya ya winna ẹdagbọn mwa, ẹdagbọn ma tọn mu. Emwi eso rrọọ ne ọ susu ye ima mwa ro, ituti ruẹ Osanobua ne u dazi, u lahọ ne u do ye ya khian ne ọ huanrẹn. Emwikemwi ne ima gha ru ne ọ miẹn eke na de fiọ, u ni ye obọ ma, ne u mu Ẹdo mudia, ne ima vbe ma, ne ima vbe vuọn yọ, sa yọ. Efa agbọn na hia fẹ gie ẹmwẹ isi ma bọ o, a gha kpọnmwẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ, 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 wa hia wẹ isẹ o, Ẹdo hia fẹ, wa wẹ isẹ o. Ẹhẹn. Na, uhunmwu ne Osa gie, ẹ i ya tama Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Uhunmwu ne Osa gie, ẹ i ya tama Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Uhunmwu ni ne Osa gie ni kha na, ọ keghi de kan, ọ keghi de kan ẹmwẹ ọghe idọlẹvbo, idọlẹvbo, ọ de kan ẹmwẹ ọghe idọlẹvbo. Wa eso gha gba okotọ, wa miẹn wẹ uzọla eva ne ọ gberra, uzọla eha ne ọ gberra, I gha gbẹn emwi eso ladian. Emwi ne I gha gbẹn na khama uwa wẹ, iro ọ gba mwẹ ẹko, iro ọ gba mwẹ ẹko. Ẹhẹn, emwi ne a ye kha, iro ne ọ gba mwẹ ẹko, ẹmwẹ idọlẹvbo, ẹre nọ o, ẹmwẹ idọlẹvbo. Ma miẹn, ma nẹ ne ohẹn ne Osanobua tie ne ọ do gha ru ohẹn ọghe agbọn na. Ẹ wa ru esọsi ọkpa ma na ru ohẹn. Uhunmwu otọ agbọn na hia fẹ, esọsi ọghe Osanobua nọ. La wa i da ehọ ẹmwẹ ne a tama uwa ẹre na, a vbe ya wewe ma emwa ọvbehe. Rhunmwuda vbo, Osa i gie uhunmwu a ma yo. Osa i gie ima mwa uhunmwu a ma yo. Osa i wẹ ne ima ru emwi ne ima wẹ ima ru. Wa họn nian. Ẹmwẹ Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, ọ keghi wa kakabọ ikhua gidi vbe orhiọn mwẹ. Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ ne ẹvbo iye mwẹ. Emwi ne ọ kan ima, ọ kakabọ koko vbe orhiọn mwẹ. Ẹ i mẹ gu ru emwi na vbe ọmwa. Emwi ne ima vbe ọmwa na, uzọla uzọla. Rhunmwuda ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, ẹmwẹ Ẹdo da mwẹ, ọghe Ẹdo da mwẹ, a ya ruẹ. Ẹ i te iran hama sa vbọ. Ẹo, ẹ i te iran hama sa vbọ. Wa i da ehọ o, eni wa ikpia, eni wa ikhuo. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na, wa ya wewe. Rhunmwuda iwinna eyọnyanmwa ne a ru na, Osa gha tie ọmwa ta ruẹ, egbe ọkhọ ọmwa gha ma ruẹ. Ẹhẹn, ọ kpẹre ne imẹ i ke gha winna iwinna Osa na, ukpo na ya gba mwẹ ukpe eva ẹre ọ vbe iye eha. Ukpe eva ẹre ọ vbe iye eha ne I ke winna iwinna ohẹn ọghe Osanobua na. Vbene a ya de emwi dee, ghe emwi dee, ghe emwi dee, ghe emwi dee, emwi eso rrọọ ne ọ do gha susu ye ima mwa aro, ne ima dẹghe ne ọ khẹke ne ima tae, ma ma vbe tae ẹvbo ima. A gha gualọ ẹmwata, ọ khẹke ne a miẹn vbe obọ ọghe ohẹn. A gha gualọ ẹmwata ne uhunmwu ẹmwẹ, Ọ khẹke ne a miẹn vbe obọ ohẹn, obọ ivbi ohẹn ọghe Osanobua. Wa hia be wa ru. Ẹdẹ nẹ na, I ho ne I gu uwa guan emwi ne Osanobua rhie ye mwẹ orhiọn, ọ khua vbe orhiọn mwẹ gidigidi, ọnii ẹmwẹ idọlẹvbo. Idọlẹvbo. Idọlẹvbo ọghe Ẹdo. Idọlẹvbo ọghe Ẹdo. Ẹgun na hẹ wẹ, ẹgun na mu fua, idọlẹvbo ọghe Ẹdo na, ọ wa okaro vbe orhiọn mwẹ. Bible vbe ta wẹ ne a ya kpe orhu iyẹn ne ọ ma la uhunmwu ota agbọn hia. Sokpan, ọ wa i te suẹn, ọ ya ke ta i te kpẹre, ọ wa i suẹn vbe ẹvbo na ye, ne Bible tie Jerusalem. Ẹvbo na ye, ẹvbo ne imẹ ye ọre Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Vbe ye Ẹdo ne ọ ma kpẹgbe na, vbe da ke odọ rre. Emwi ne ọ khua vbe orhiọn mwẹ na dọgbe wa vbe khua yọ, khua yọ, rhunmwuda emwi ne I miẹn, emwi ne I dẹghe, vbene ọ kan ghẹ Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Wa dọmọ o, I tue ni wan ikpia, I tue ni wan ikhuo, I tue ihọnrẹn, I tue igbama, I tue ediọn ni rre ẹvbo, I tue ighele ni rre ẹvbo, I tue erogha ni rre ẹvbo, I tue ọdiọnwere, I tue enogie, I tue ọka ighele, I tue uwa hia. Sasa ne obọ erha kevbe sasa ne obọ iye. Emwi ne I miẹn ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, ẹ kakabọ rhiẹnrhiẹn, ẹ rhiẹnrhiẹn. Ọ ye vbe wẹ, emwi ne ọ wa kan Ẹdo, ọ ma tọn mu, ọ ma mu ilẹkẹtin. Vbe Nigeria ne ọ ghe ọmwa, ọghe Ẹdo, ọ ma tọn mu sẹ, ọ ma mu ilẹkẹtin. Vberriọ ọ ma nẹ Ẹdo, ọ wa okaro okaro vbe Nigeria ni. Vbene Osanobua ya ye ọmwa, eke ne Osanobua mu ne ọmwa, ma nẹ Ẹdo okaro, ne a ya mwamwa ẹvbo, ne a ya rẹn emwi ne ẹvbo khin, ne a ya mwẹ, ne a ya gba ọghe agbọn. Ma nẹ Ẹdo wa okaro vbọ. Sokpan vbene emwi do a ye, ọ ye vbene Ẹdo do rre odie ke vun, ẹ ye mẹmwẹ, ẹ ye ma. Ẹ na wẹ ne I gu uwa guan o, wa lahọ. A wẹ na tie rre, ọghọmwa a gha tie. I ma ho na miẹn wẹ ima nẹ Ẹdo, ma ma họn. Atọnmu, idọlẹvbo ọghe Ẹdo, ọ ma mu ilẹkẹtin. Ọ ma hiọn odaro vbene ọ khẹke. Rhunmwuda ọnii, eho ni tie oseghe, oseghe ẹvbo, ọghe emotọ. Oseghe ne ọ ghi sẹ egbe, oseghe ẹvbo ne ọ sẹ egbe, ọghe emotọ. Eyo ni guan jẹ na. Oseghe ẹvbo ne ọ sẹ egbe, emotọ ẹre oseghe ni sẹ egbe. Ẹ i mwẹ ọvbehe, a do a te emwi ne ebo ru kevbe emwi ne ebo gha ru, a do a te emwi ne ẹvbo ọvbehe ru, ya sunu ye ne iran, dada ẹvbo ọvbehe, dada ẹvbo, emwa ne Ẹdo, emwi ne iran ru kevbe emwi ne iran gha ru, ẹ i rriọ o, ẹ i rriọ o, Ẹdo, ẹ i rriọ. Emwi ne a gha ru, emwi ne a gha ru ne Ẹdo, oseghe ọghe emotọ, emotọ ọghe Ẹdo ẹre nọ. Oseghe Ẹdo ọghe emotọ nọ. Oseghe ne emotọ gha sẹ ọghe Ẹdo nọ. Wa gẹ ye o. Ẹ na do a khuẹ ọre ne ọmwa ọvbehe, ẹ na do a gbe ẹzughu ne ọghe ọmwa ọvbehe. Ẹ o, emwi imamwa ọre emwi imamwa. Dada ẹvbo, ọ dọlọ ẹvbo ẹre yi. Wa do Ẹdo. Ovbi Ẹdo rre, a do tama imamwa vbene ọ ye. Oseghe Ẹdo, ọghe ivbi Ẹdo, ọghe emotọ ọghe Ẹdo, ọghe emotọ ọghe Ẹdo, ivbi esese ese, ivbi Ẹdo ne esese ese, ẹre nọ. Ya wẹ Ẹdo, Ẹdo ya fẹ a kha o. A zẹdẹ a zẹ ebo yọ kherhe kherhe, sokpan iro ni ye, emwi ya fẹ ni, iro ni ta na, iro ni ye ebo ta o. Iro ni ye ebo ta, a zẹdẹ a zẹ ebo yọ, rhunmwuda anobẹ Ẹdo, ne kakabọ hẹn Ẹdo. Kegbe esan wa kpa, kegbe esan kpa. A sẹ egbe ọwan, a sẹ egbe esako, a sẹ egbe akoko Ẹdo. Ẹhẹn, Ẹdo ẹ i ya khin. Umamwẹ ọghe Ẹdo a kha na. Emotọ ọghe dọmwadẹ ẹvbo. Emotọ ọghe dọmwadẹ ẹvbo. A gu guan na. A miẹn ẹvbo ne ẹ mwẹ emotọ. Ko Ẹdo ni wa kpa. A si ye ke Orhiọnmwọ. Ko Ẹdo ni wa kpa. A si ye ke Ọvia. A si ye ke Ọgba. Ko Ẹdo kpa. Ya sẹ otọ Esan, ya sẹ otọ Wan, ya sẹ otọ Etsako. A miẹn ẹvbo ne ẹ mwẹ emotọ. Ma nẹ do, ma vbe mwẹ emotọ. Emotọ ọre emwa na biẹ vbe ẹvbo. Emotọ ọre emwa na ye ke ẹvbo khuẹ. Emotọ ọre emwa ne erha vbe iye vbe gha biẹ ẹvbo ni. Emotọ, Ẹdo vbe mwẹ emotọ. Agbọn na sẹtin yaya, agbọn na sẹtin fia, rhunmwuda Ẹdo mwẹ emotọ. Oko! Wa da họ, Ẹdo mwẹ emotọ. Emotọ ọghe dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo vbe otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ, dọmwadẹ ẹvbo vbe otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Dọmwadẹ ẹvbo vbe otọ Esan, dọmwadẹ ẹvbo vbe otọ Wan, dọmwadẹ ẹvbo vbe otọ Etsako, dọmwadẹ ẹvbo vbe otọ Afẹma. Emotọ emọ na biẹ lẹ vbe ẹvbo ni ya fẹfẹfẹ, wa a gu guan na. We are talking about you, the natives of Edo land villages, rural areas. Rhunmwuda vbo, otọ Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Igue hia fẹ ne ọ rrọọ, ẹvbo ni rrọọ hia fẹ, ehia ye, ye hẹ, a ye vbene ẹvbo ghi ye. Oh! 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 Ni bun vbọ, ẹvbo ọghe otọ Ẹdo, iran ye vbene ẹvbo ghi ye, iran ye hẹ. Ivbi ẹvbo wa kpa, ivbi ẹvbo wa kpa, iran wa sẹ ẹvbo iran. Ẹvbo ghi bun mwẹ ẹvbo. Deghẹ ẹvbo ye rrọọ, ni bun vbọ iran gha re eghọnrẹn, eghọnrẹn ni ke ẹvbo ọvbehe rre. Ivbi ẹvbo ghi bun mwẹ ẹvbo. Igue ya vẹ vbe otọ Ẹdo, ẹvbo ya vẹ vbe otọ Ẹdo, ivbi ẹvbo, ivbi emotọ, ivbi esese ese, iran ghi bun vbe otọ Ẹdo, iran ghi bun vbe ẹvbo Ẹdo, iran ghi bun vbe ẹvbo Ẹdo, iran ghi bun vbe ẹvbo Ẹdo. Dọndẹ igue, dọndẹ igue, dọndẹ igue, dọndẹ ẹvbo, dọndẹ ẹvbo, dọndẹ ẹvbo. Vbe ọ ghi na yerriọ hẹ? Vbe ọ ghi na yerriọ hẹ? Iti ọmwa ma zẹ ẹre, ma zẹ ẹre, ma ghẹ yo, ma ghẹ rre. Emwi ne ọ bun, ọ siẹ. Ọ siẹ, wa i dahọ, ediọn wẹ wa dahọ, enogie, enigie wa dahọ. Ọkaighele wa dahọ, ọkairogha wa dahọ. Ẹdo ne ẹvbo ima mwa, ẹ gha hẹ o, ẹ gha hẹ vbe ẹki. Sokpan ne I vbe ma miẹn ọẹn, Ẹdo ne ẹvbo ima, igue, dada igue, dada igue, dada igue, dada igue, dada igue, dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo, ne ọ rre iyeke ọvia, ne ọ rre iyeke orhiọnmwọ, ne ọ rre uwu isi, ọ ne ọ rre otọ Esa, ne a rre otọ Etsako, eni bu vbọ, iran ghi ye hiẹ. Ọ ye vbene emwi rhọkpa ghi khian vbọ, emwi rhọkpa ghi rrọọ, ẹvbo ghi bun vbọ. Ẹvbo ni bun, ọre ne ọ i rre igue ọghe ima mwa nẹ do, ọre ne I ke ẹvbo ọvbehe rre, eghọnrẹn, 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 eso ma te tie etẹ vbe ẹghẹ nẹdẹ. Ma te tie etẹ vbe ẹghẹ nẹdẹ. Owa ne a vbe rra mwa bọ ẹre, owa ne a vbe rra mwa bọ ẹre vbe otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ẹgbẹ ima i rrọọ, ẹgbẹ ima i rrọọ, owa ne a vbe rra mwa bọ ẹre, owa ne a wa gbọ, a wa rhie ekẹn, a wa hẹ ekẹn, a na zẹ ekẹn, a na si ekẹn ladian, a na rhie ekẹn, owa ya rhie ekẹn ni, owa ya rhie ekẹn ni ya fẹ, owa ni rre otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ, owẹ a ya rhie ekẹn ni. Dada owa, dada owa, dada owa, dada owa, dada igiogbe, dada igiogbe, dada igiogbe, dada ẹgbẹe, dada ẹgbẹe, dada ẹgbẹe. Owa ni ma bọ otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ, owẹ ya rhie ekẹn ọnrẹn, a sa amẹ yọ, a bọ ọghe ohẹn yọ, a ya ẹzẹ yọ, a fianghe ọdọ yọ, a rhie ekẹn yọ. Na vbe erha mwẹ ya bu owa ya fẹ. Owa ni ne ọ ghi tọ ẹrọ, ne ọ ghi kọbe eva ẹrọ. Wa ni bun, a wa sẹ emwi ne I ta na. Avbe owa ni ya fẹ nian, eghọẹn ẹre ọ ghi rrọọ. Eghọẹn ọ ghi rre da do uwu uwa, da do gua, ọ wẹ, da do gua na kha na. Rhunmwuda vbo, ma ne ivbi ẹvbo, ma ne emotọ, ma ne ivbi ẹsẹse, ma kpa. Ma kpa. Ma kpa. Dọmwa na ghi sẹ ẹvbo ra na. Ọ khian ọghe eghọẹn. I gha khian ọghe eghọẹn. Owa ne mose, mose, mose. Na vbe ra igbe kọn rẹn, ekẹn ehan, ẹn a sẹ odukhun. Ekẹn ehan, a ye otọ. Ekẹn owo, ekẹn eva, ekẹn eha, ekẹn enẹ, ekẹn isẹn, ekẹn ehan, ọ ya sẹ odukhun. A ke do kan rẹn dọndọghẹ. Eghọẹn ẹre ọ ghi rrọọ. Ọ vbe ma wẹ ne iran ghẹ gha rrọọ. Inu eghọẹn ghi ha, ikọbọ eva. Ikọbọ eva, itọ. Ne sẹ ya deka. Ne sẹ ya de yẹn ma evbiẹ ne ọ yan owa. Ẹvbo kẹvbo ne ima ne ivbi Ẹdo ghi ye, wa i da hẹ ẹmwẹ na. Ẹ i ta si uwa vẹ o, a wẹ na rhie ma uwa, ma na vbe ohẹn, ma na vbe ohẹn, ma ma tae, dọmwa vbe dọmwa tae. Ma khian dia khẹ politician ne ọ do tae. Ẹ o, ma ne vbe ohẹn kẹkẹ ne ọ tae. A na tae rhunmwuda enigie ne iran gha họn, rhunmwuda John Wee ne iran gha họn, rhunmwuda Ọkaghele ne iran gha họn, Ọkayogha ne iran gha họn. Imọto ghi dan dẹ vbo, wa gu guan na vbo. Imọto dan dẹ vbo, dan dẹ vbo, ni rre otọ Ẹdo hia a gha kha na. Dan dẹ vbo, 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 ni rre otọ Ẹdo hia a gha kha na. Ni rre Ẹdo. Ẹdẹ ne hia ladian ne u dẹghe ẹre, ẹ do kha wẹ ọ ma kan wẹ, ọ kan, ọ wa kan wẹ hia fẹ. Imọto, ivbi esese ese hia fẹ, ivbi emwa ne ọ ghi zẹ Ẹdo, ne ọ ghi ye Ẹdo tẹlẹtẹlẹ. Ko ya do, ya sẹ Ọvia, iyeke Ọvia, Egọ, iyeke Ọgba, ghẹ Ikpoba Ọkha, ghẹ Orhiọnmwọ, ghẹ Esan, Otẹsan, Iguẹbẹn, ghẹ Esako, ghẹ Ọwan, ghẹ Akoko Ẹdo, ghẹ Uhunmwu Odẹ. Eni ya wa i tie Edo State, ẹ a kha na, ẹ a kha na. Dadigue, dadigue, eya ghi ye hẹ. Eya ghi ye hẹ, ọ ye vbe kene ẹvbo ye. Ne ima miẹn vbọ, ẹ i mẹ wa kha na, ẹvbo ghi bun vbọ. Ẹvbo na bun, wẹ ghẹ ivbi eghọẹn ọ bun sẹ. Ọghẹ o. Ọghẹ o. Ẹvbo ọ vbe do a bila ghi ma mwa. Ma emwa ne ọ yan ẹvbo, ma kpa vbe ẹvbo rre. Ya sẹ egbe ore do tobọ ẹre. Ore do tobọ ẹre. Mẹ wa sẹ evba, a miẹn ekela. Ukpo, iyeke owa, a miẹn ekela. Ẹvbo nọ i wa rre Ẹdo ni, a wẹ, koya o! U miẹn ne ọ gha ye Ẹdo khuẹn nẹ. That means, iye isẹn na mudia, u miẹn ne ọ gha ye evbi Ẹdo rọ ma si gbe. Ẹvbo ọvbehe ya vẹrẹ, nene ẹvbo ne ọ ma gu oghi mama, ne ọ ye vbe emwi rhọkpa ẹrọ, ọ ye vbe ne ma, ọ ye vbe ne ọ fua, ivbi ẹvbo ọvbehe ya vẹrẹ, ọ fui iran egbe, iran do miẹn emwi gha ru, iran do miẹn ẹki gha do, iran do miẹn owa dia. Ẹhẹn. Iran do vuọn Ẹdo. Ivbi ẹvbo ọvbehe, eghọn ọvbehe, iran do vuọn Ẹdo. Ẹvbo ne ima na kpa, ọ gu iran hia. Ọ gu iran, ka asọn ka vbe ya si iran ke ẹvbo ọvbehe rre. Emwi ne ima wẹ, eke ne ima wẹ iwinna ye, iran ne ọ ghi rre iran, iran miẹn iwinna. Iran miẹn iwinna. Ne ọ gbe eto, gbe eto, kẹkẹkẹkẹkẹkẹkẹ, vbe ehia. Iwẹ a gbe eto dẹrriọ, ovbi Ẹdo gbe mwẹ eto, I na wẹ, iran ni kẹ, ivbi Ẹdo ni kẹ ẹvbo ne gbe eto, ọ wa miẹn iran. A wẹ na ma iran iwinna, wẹ iran mudia, iran ruẹ. Ẹmwata. Ne ọ dọlọ ukpọn, dọlọ ukpọn. Jẹgẹrẹ, jẹgẹrẹ, jẹgẹrẹ. Ah, ukpọn ne iran dọlọ emwa, ọ yọ. Ya sẹ egbe ima ni ivbi Ẹdo. Ne ọ bọ owa bọ owa. Ne ọ fiẹ gẹgẹ fiẹ gẹgẹ. Ne ọ dọlọ okotọ yi, dọlọ okotọ yi. Ehia lo miẹn lo otọ imoto, na gha dọlọ yi. Ne ọ khian na ya dọlọ yi a, wa sẹ owẹ lu, a miẹn eke ye owẹ la. Wa sẹ igun, idun igun, a miẹn eke ye owẹ la. Rhunmwuda ivbi ẹvbo ọvbehe ne ọ wa khian emwi na ya dọlọ okotọ yi. Ee! Iwinna ke iwinna, ẹ miẹn ne ẹre Ẹdo ni, sokpan ẹ i ivbi Ẹdo ọgue o. Ẹ i ivbi Ẹdo ọgue o. Ivbi Ẹdo i rrọọ o. De iran dẹdẹ rrọọ hie, hie ẹbun. Emwi owinna, owinna, emwi, ivie, ne ọ sẹ ọkpa, ne ọ sẹ uwagba, ne ọ sẹ emwi, a na dẹdẹ miẹn ivbi Ẹdo rhunmwuda erha iran rriọ ẹvbo ukhu. Ẹgẹ na sa, Bamaku na sa. Ẹhẹn, ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ. Ẹ i ta vbe rre ẹvbo ọvbehe, sokpan a dẹdẹ miẹn ẹvbo ni vbe ẹvbo Ẹdo. Emwi ne I kẹ ya fẹfẹfẹ. A ye orhu erha wa o, a gbẹn lẹga wa o, ta bo owa ọgbọn o, ta khian emwi na ya bo owa o, Bamaku nọ o, simẹnti nọ o, ẹvbo ọvbehe. Evbare na dikhian vbe ẹki, eyan nọ o, ọghẹdẹ nọ o, ofiugbọn nọ o, Bamaku na rrie evbare nọ o, ee nọ o, izẹ nọ o, ivbi ẹvbo ọvbehe hia, alubara nọ o, ivbi ẹvbo ọvbehe hia, ẹ ọ wa yan ẹn, ẹ ọ khian, igho ne iran ka yan hia khian ruẹ, ẹ hia khian ruẹ. Iran vbe mu iko vbe New Benin, iko nọ, ẹki ne ọ rre New Benin, ivbi ẹvbo ọvbehe hia vbe mu iko vbe uwu evba, iran vbe mwẹ vbene ya mu emwi gba hẹ vbe evba. Iye ọghe Ẹdo gie ẹre, ọ ghi gue, ma ne Ẹdo dẹdẹ i mwẹ obọ vbọ. A gualọ ọmwa ne ọ fie, a i miẹn sokpan ivbi ẹvbo ọvbehe. A gualọ ọmwa ne ọ gbọ, a i miẹn sokpan ivbi ẹvbo ọvbehe. A gualọ ọmwa ne ọ guọmwa khuẹn, a i miẹn sokpan ivbi ẹvbo ọvbehe. A gualọ ọmwa ne ọ do gua ne ọmwa, a i miẹn sokpan ivbi ẹvbo ọvbehe. Etẹn mwẹ eso ni rre evba, ma vbe wa so gba guan vbe Ẹdo dẹrriọ, oghe nọ a. Ẹhẹn, ma vbe wa so gba guan vbe Ẹdo dẹrriọ. U rre evba, orhu gha rre evba. Ẹhẹn. Odẹghẹ, a gualọ ọmwa ne ọ gua, ivbi eghọn wẹ ya tie ne ọ do gha gua nuẹn, gu ẹe gua vbe ugbo ne u mu. Osanobua fiangbe, uwa mu gbe ẹmwata. Sokpan, u miẹn ọmwa vbe ne ọ gu ẹe gbe vbe ọ gberra ivbi ẹvbo ọvbehe. Ma ne ivbi Ẹdo, ma lẹkpa vbe otọ ẹvbo ima, a rhie ẹvbo ọvbehe. A na wẹ na tutu ma hia fẹfẹfẹ, ma hia fẹfẹfẹ. Ke ne ọ rre ẹvbo ebo, ke ne ọ rre Calabar, ne ọ rre Nigeria, ne ọ rre South Africa, ma hia fẹfẹfẹ. Emotọ ni rre otọ Ẹdo hia, na wan egbe ọghe ima, wa gia wan egbe ọghe ọmwa. Wa gia wan egbe ọmwa. Ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, eke ima rhirhi gha ye o. Wa gia wan egbe ọmwa. Ẹdo ya fẹfẹfẹ, wa gia wan egbe ọmwa. I na ho hẹn ọghe Osanobua, ẹ i na ta ẹmwẹ na, I ye politician. Ọghe Osanobua mẹ ta. Osanobua vbe gie mwẹ. Ẹmwẹ ne I ta na, wa gie la wa orhiọn, wa gie la ma orhiọn, wa gie la ma ekhọe. Emotọ ni rre otọ Ẹdo hia, na wan egbe ọghe ọmwa. A miẹn ọmwa ne ọ ma kan, Ẹdo mwa dẹ ọghe ọre, tutu ivbi ẹvbo ọghe ẹre. Dandan ọghe tutu ivbi ẹvbo ẹre. Dandan ọghe vbene ima ya rre uhunmwu otagbọn hia fẹ, wa tutu ivbi ẹvbo wa. Ivbi abudu, wa tutu ivbi abudu. Ivbi ẹkiadọlọ, wa tutu ivbi ẹkiadọlọ. Ivbi Igue Ọbazuwa, wa tutie ivbi Igue Ọbazuwa. Eke nian, ivbi Ẹgua Họlọ, wa tutie ivbi Ẹgua Họlọ. Ivbi Ehọ, wa tutie ivbi Ehọ. Ivbi Uromi, wa tutie ivbi Uromi. Ivbi Efuga, wa tutie ivbi Efuga. Let the Fuga call upon their Fuga people. Let the Uromi people call upon their Uromi people. Let the Ibilo people, Ibilo, sons and daughters of Ibilo, call upon the sons and daughters of Ibilo. Ivbi Aganobode, wa tutie ivbi Aganobode. Tell the sons and daughters of Agenobode, call upon all the sons and daughters of Agenobode, because our land is devastated. Our land is deserted. Our villages are deserted. Our homes are deserted. Our towns are deserted. There are no people except foreigners. I call upon you in the name of God. You cannot abandon your home. You have no power to abandon your home. In the name of God, I tell you, you shall not do that. That don't get to be away. I mean, if you don't know your village, better ask your parents. They will tell you that they have a village. They didn't just come from Lakpahua. I mean, do my unẹ baba, unẹ iye. Wa tama wẹ wẹ, ẹ i tie wa de kudukhun rre, yẹn mwẹ ẹvbo. Udẹghẹ ẹre. Na ta na, ivbi Ẹdo hia a tie o. We are calling upon all Edo people. Keni rre owa, keni rre isi vbe ẹvbo ebo, wa hia fẹ a kha na. Keni rre owa, yọ ni kha wẹ keni rre Nigeria, keni rre Africa, kevbe ni vbe rre isi vbe uhunmwu otagbọn ya fẹ ẹvbo ebo. Ọ re South Africa ye o, ọ re Canada ye o, ọ re America ye o, ọ re UK ye o, ọ re Australia ye o, ọ re Russia ye o, ọ re China ye o. Wa hia a kha na. Eke ne u rhie gha ye, u tu gualọ ivbi ẹvbo wẹ ne u tutu iran, na do si koko, na do si koko, na do tọghe ne egbe mwa. Ẹmwẹ ya tọghe ẹvbo ọvbehe, rrie Russia wọ na, rrie America wọ na, rrie wọ na, ẹmwata nọ. Ọ ghi iran ru ni, wẹ gie ọ do tọghe ne egbe wẹ. Gie ọ do tọghe ẹvbo ne ẹvbo wẹ. Vbene a ya dọlọ ẹvbo iran ye, iran mu da. Vbene ẹvbo iran ya tọ mu, iran mu da. Ke ne ọ gbinna, ke ne ọ dọlọ, ke ne ọ bu ohiẹn. Vbene ẹvbo iran ya tọn rre, iran mu da. Iran ta vbe ẹdẹ a gbe, iran ta vbe ẹdẹ a mu. Amẹrhọ o, ovẹn o, emiso de o, ovẹn o, tatata o. Ọghe ne egbe iran, ọghe ẹvbo iran ta. Wẹ si koko ne u tọghe ne egbe wẹ, wẹ vbe rẹn ne egbe, wẹ vbe wan ne egbe, wẹ si koko, wa si koko, wa si koko, wa si koko, Ẹdo wa si koko, Ẹdo wa si koko, Esan wa si koko, Esako wa si koko, Ọwan wa si koko, Afẹmẹ wa si koko, Iyekọvia wa si koko, Iyekọgba wa si koko, Iyekorhiọnmwẹ wa si koko, Ivbisi wa si koko. Wa tọghe ẹvbo owa, ẹvbo erha kevbe ẹvbo iye. Idọndọghọ ẹre, idọndọghọ ẹre do dọlọ wẹ yo. Idọndọghọ ẹre do dọlọ wẹ yo. Do dọlọ ẹvbo wẹ yi. Ọmwa vbe rrọọ ne ọ dọlọ yi nuẹn. U fẹko. Ma ni sẹ ẹvbo ima ya nẹ, a politician. Avbe politician. A politician iran rria ẹwa. A politician wẹ emwi rhọkpa. A politician iran ma sẹ ukpo. A politician iran ma mu amẹ ye ẹvbo. A politician iran ma dọlọ sukuru yi. A politician iran gele wẹ. So let me tell you the truth. Iran dee. Politician wẹ wa kha na, iran dee. Ọkhọ ne u ke emwa ne ya tu saria vbe, iran dee do dọlọ ẹvbo wẹ yi, igue wẹ yi. Kene imẹ ya kpa vbe ẹvbo wẹ ne ẹvbo mwẹ, a dee do sẹ banbanna. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne politician do ru yọ. Ọ na biyi ma egbe, ma ni ivbi ẹvbo, ma ni emotọ, ma do dọlọ ẹvbo ima yi. Ma khian vbe ẹvbo ebo, ma khian vbe ẹvbo ẹre, ma miẹn vbene ọ ma hẹ, ukpo ma hẹ, uzukpa ba hẹ, amẹ rrọọ hẹ, emwi ya fẹ gba, ẹki wa, ọ khian ki, ki, ki. Ekhẹ ya ye wana, ehia ye mose. Ma ma dọlọ ẹvbo ima yọ, ma vbe dee ne ọ do wẹ ne ima. Ebo dee ne ọ do wẹ ne ima. A gha kharriọba, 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 agbọn i fo, arriọba dee. Dọmwadẹ do dọlọ ẹvbo ẹre yi. Dọmwadẹ do dọlọ ẹvbo ẹre yi. Avbe emwi na sẹtin vbọ, ẹ i re emwi hia arriọba wa ru. Let me tell you something. You'll be talking about government, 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 government. Let me tell you something. When you go abroad, you come to find that everything is not done by government. It's the bitter truth. Everything is not done by government. It's not everything that government does. Abroad, in many countries, there are what we call non-for-profit organizations. In Nigeria, we call them NGO, NGO, non-governmental organization. Emwi ne a ya ọnii khare wẹ, ẹ i ghi arriọba a ya winna vba. By that, the NGO means organizations that are doing something to help their own people. It is not the government affair, not the government money. And let me tell you something. Ẹvbo ebo sọrọ ne ọ rhie igho rre, ke ẹvbo ebo rre, ne a rhie ne ẹvbo ọvbehe. Sẹ egbe Nigeria, ne a ya dọlọ emwi yi wẹ, vbene ọ ya, vbene ọ ye, vbene ọ gbe mu otọ, ẹ ma, a gia rhie iyobọ ne iran. Ẹvbo ebo sọrọ, America is one of them. Ne ọ yi igho rre kpokpo, wẹ ne a rhie arhie ne iran, ne a ya rhie iyobọ ne iran, ne a ya gbe emianmwẹ, ne a ya gualọ amẹ na wọn. Ẹvbo ebo ghẹ rhie igho rre ne a ya dọlọ otọ Nigeria yi, a na dọlọ otọ Ghana yi, a tọ, ivbi Ghana ghi vbo, ivbi Nigeria ghi vbo, a kha na. Kakabọ rhan ua. Ẹ i mẹ guan kha na. Ma ni ya ẹvbo ghi vbo. Ẹghẹ ne da vbe ni wan ni da yọn wẹ, ne ọ ma yan ye te iye, ne ọ ma yan ye te iye, a ma rẹn wẹ imẹ ne ọ yan ye mwẹ o. Ee, ọmwa ne ọ ma yan ye te iye, mẹ ne ọ wa yan ye mwẹ vbo? Ẹdo, wa gia wan ne egbe ima. Put on our thinking caps. Erhu na ya ru yo, dada wa ru ẹgẹgẹ. Na ya dọlọ ẹvbo mwa yi. In America, there are 1.5 million non-for-profit organizations. Hey, yes, sir. 1.5 million non-for-profit organizations. This is not what government is doing, though. This is not what federal government is doing, though. This is not what state government is doing, though. This is not what local government is doing, though. We're talking of NGO. Whatever they are doing. I mean, all the things, all the things for well-being, the affairs of human beings. People see them and they think that the government is not going to be able to do this. They team up, they team up, they put their money together, they put their prayers together, they put their resources together. They employ people to work for them. The organization is setting in doing this, in doing that. Some of the big, big hospitals abroad, they are owned by NGOs. Hey! Iye ẹmwata, ẹyọ wa nọ. Emwi ne ohangbọn to mwẹ wa ru vbe ẹvbo ebo, a i sẹtin ka. Ẹ ya wa rriọba, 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 rriọba. Ẹ o, a politician, politician, ẹ o. Emwi ne emwa vbe ohangbọn to mwẹ, ivbi ẹvbo wa ru, oyibiri nọ. Oyibiri nọ. Na gha ghe emwi kemwi, a wẹ i arriọba, iran ma, a ma dẹ ne iran do wọ na, iran tobọ iran si uhunmwu koko, iran si igho koko, iran mu ẹghẹ koko, iran mu ilẹkẹtin koko, iran ya dọlọ ẹmwẹ ne yi. Ne ima tie NGO vbe Nigeria. Ẹ a kha na, ọnii mẹ tama uwa na, emoto ya fẹ, na fi ikọ, na fi koko, na dọlọ ẹvbo mwa yi. Emoto hia, wa gia do dọlọ ẹvbo mwa yi. Emoto hia, wa gia do dọlọ ẹvbo mwa yi. Wa a kha na, ke uwa ne ọ rre owa, ke uwa ne ọ rre isi. Egbe gu mwẹ mu yi, ọghe Osanobua, ọghe ogie ohẹn, ẹ i ta na. Wa gha vbe mu ẹsẹ, ọ ma. Ne uwa na vbe fi biabia, wa ma, wa mu ẹsẹ, ọ vbe ma. Oku mẹ vbe ọ ghi mẹ na. Ọ rre obọ uwa o. Ọ rre obọ uwa o, wa tie yọ, ne uwa da lẹ ẹvbo uwa yi. Ẹvbo ima hia fẹ kevbe ẹvbo imẹ. Vbene imẹ gie uwa guan na, erha imẹ vbe tie yọ ọghomwẹ. Iwẹ ne uwẹ vbe tie yọ wẹ. De emwi ne iran khian do ru, a ghẹ tie yọ vbe a do ru, emwi bun na ru, ne giẹghẹgiẹghẹ rrọọ ni te sẹ ma vbọ. Wa gie do bẹ owa iko na tie town hall. Every village should have a town hall. Wa gie do bẹ owa iko na tie town hall. Eka na miẹn egbe vbọ, a viọ aga yọ. Ọdiọn wẹ ghẹ Itiko, Enogie Itiko, a ka gele Itiko, a vbe a rrie, a tọ tota, a gha tie ni, a gha gbẹn emwi na ru vbọ. Ukpogieva, urhukpẹ ovẹn, ne ebo tie solar light. Ma biẹ ne Osanobua ye uki dọlọ asọn. NEPA ma i mu urhukpa rre, Osanobua na vbe zẹ odọ vbe yọ na, na vbe a miẹn ukpa. If NEPA does not bring light, God has provided another way of having light. Yes, it's called solar light. Solar light, wa si igho koko, na vbe ya dọ, ọre ya dọ ẹvbo na na khian. A khian vbe Ẹdo, a khian vbe Eko, a khian vbe Ibadan. A vbe do viọ ye ẹvbo ima. Let's plant this solar light in our own villages. And in the night, the solar light will be shining. You don't have to put petrol, you don't have to put kerosene, but the solar light will shine. It gets its power from the sun every day, every day, every day, every day. In the night, it will shine for 12 hours, from 6 p.m. to 6 a.m. It is very simple. Solar light. See, number three, school renovation. The village schools, they need to be cleansed, they need to be renovated, they need to be repainted, and provide the necessary school supplies. The necessary school supplies. Buy school drums for them. School drums. Buy soccer balls for them. Buy basketball for them. You see what I mean? Buy exercise book for them. For the children. Okay, ne ukpogieva. Ọ wẹ na do dọlọ school yi. That day school ne osomọ lẹ bọ, eso vbọ, ọ sẹ na ya suẹn ya dọlọ yi. Eso nọ zẹ suẹn gbogbo a zẹ, a sisi meti yọ. Ivbi school ne gie ẹre ni, iran gie abẹ, adẹ, ibọ ne iran gha gbe, ne iran vbe a ghọghọ. Ẹhẹn, a vbe de ema ne iran, ne iran vbe a kpe, ne a ya kpe ghe te iran hia la owa na. Ẹrriọ nọ, a vbe de ebe ne iran, ne iran gha gbẹnnẹ eni iran yi. Ẹrriọ nọ, a de eraser ne iran, kevbe pen, kevbe pencil, a vbe ya ne iran, emọ ni vbe a ghọghọ, iran wa vbe ru ẹmwẹ iran, wa vbe mu ẹmwẹ iran o. When the children see you in action, they become happy and they believe they have a future. Eh? Ọni haba. Nukpogiena. Other things you can do. Other things you can do. Number four, teachers' quarters. Teachers' quarters. Ma ne ivbi Ẹdo, ma rẹn vberriọ. Igue ya fẹ, that day school, that day school, that day school, that day school, that day school. Iran mwẹ teachers' quarters. Eke ne avbe teacher a dia vbe iran rre, ẹrọ. Rhunmwuda ọnii, a gha zẹ teacher wẹ ne iran rrie ẹvbo Zẹgbo, a wẹ ne iran rrie Ọgbẹsẹ, a wẹ ne iran rrie Uwisi, a ne iran rrie Otẹsẹ, iran wian yo, amẹ i rre odọ, rhukpa i rre odọ, ma ne ivbi Ẹdo, a gha ye uvbi mwẹ ghi gha, a gha ye uvbi mwẹ ghi gha. Vberriọ, igue ne a na biẹlẹ ima mwa, a na biẹlẹ ima mwa, a na biẹlẹ ima mwa, wa i fẹko, ma ne ivbi Ẹdo, wa i fẹko, emwi Jesu Kristi, ya gu uwa guan, wa i fẹko. Rhunmwuda ọnii, ọ khẹke na build teachers' quarters. We need to build teachers' quarters for every primary school, so that the teachers will have a place to stay. Number four, water borehole. There's water borehole everywhere now. So when we gather together as a freeborns of the villages, let us go and do water borehole for them. One, two, three, four water boreholes in our village, so that our people will have water, clean water to use, to drink, to take a bath. They don't have to go to to the river, which is 4 miles away, 3 miles away. Water borehole technology is everywhere now in the world. When we gather together as people of a village, we can do this for the village. Well, a do otọ na mẹ ladian vbọ. Otọ na mẹ ladian, ọ i gba ehia, ọ vbe rre do vba. A vbe otọ, a ghi ye zẹ. Ivbi ẹvbo, ivbi emotọ, wa do otọ na mẹ ladian vbọ. A otọ iye ne rre ẹvbo, ọ sẹ ẹvbo hia ya khuẹ, ọ sẹ ẹvbo hia ya họ ukpọn, ọ sẹ ẹvbo hia ya levba ẹre. Ọ sẹ ẹvbo hia gha wọn. Number 6, health center. Health center. Deghẹ arriọba ma mu owa isinmwi egbe ye ẹvbo wẹ bọ wẹ. Health center is not hard to build. It's not hard to build. When you build one, then you tell the local government to give you a nurse. And they will give you a nurse, at least one. Wẹ gha bọ ọkpa, wẹ ne council, iran rhie nurse ọkpa yọ, iran vbe rhie nurse ọkpa yọ. Ẹ kha iran rhie yọ, ẹ mu oghe ba iran. Wẹ bọ ọkpa nẹ. If the government doesn't build a health center for you, you go ahead and build one. It's not so hard. Two, three rooms is enough. And the local government will give you a nurse. When you ask, they will give you a health center. Number 7, credit union. Credit union. Credit union is a kind of native bank. It's a kind of native bank. You have a place, you have one or two persons there, you put there to be taking money from people and putting it in the bank. And they can borrow money from that same credit union to start a business, to start a trade, or to pay school fees. Yes. It's the same thing like a bank does. When you go to a bank to get money, they won't give you, but you can start a credit union in your village. Emotọ, wa do suẹn credit union at that level. Ẹvbo ya gha viọ iyo yọ, a vbe ya rhie igho ladian vbọ, na ya do ẹki, na ya zighe sukuu, na ya bọ owa. Ọnii vbe tie azebo, na tie bank, credit union. Number 8, businesses cooperative or business cooperative. Ne ukpogiẹ rẹn, ne ukpo, ọ re wẹ na si koko na mu akugbe ọghe ẹki, a mu ẹbọ. Akugbe ọghe ẹki, a mu ẹbọ. Igho ne ọ rre evba, da dọghe a rhie igho yọ, rhie igho yọ, a vbe ya mu igho ne a ya do ẹki. A ka vbe tama, a vbe ya mu igho ne a ya bọ owa. U vbe dọgbe a sa, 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 sa. Ẹ na vbe gberhu, ẹ na vbe fure, ẹ na vbe ye gigha, ẹ na vbe ya ba owa. Cooperative, business cooperative. It is operating in the rest of the world. When you start it, you put a clerk there, you put somebody there, two persons there. People go and put how much, whatever money they can put in it. Ba bi yo to wa na lu yan. These are not the days where you put your money in under the mat. No, take it to the business cooperative. There can be one in every village. And you can go to the business cooperative to borrow money to start your business. This is what is going on in the world. It can be done. We are intelligent enough to do it. Ma vbe sẹtin wẹ. Ẹdo, wa gi ima rhie iyobọ ne egbe ima. Ẹdo, wa gi ima rhie iyobọ ne egbe ima. A ma rhie iyobọ ne egbe ima, dọ ne ọ rhie ẹre ne ima. Let us help ourselves. Let us help ourselves. We are sent to school to learn. And our education has opened our eyes to know and understand that self-help is the best help. Uwa zighe sukuu ni ma, ma ya tie ebe, ma dọlọ agbọn yi. Ma tie nene ebe nẹ, a wẹ na dọlọ agbọn yi na. Ẹ ne uwẹ ọmwa kan wẹ, ọ kan wẹ. Ọ kan wẹ. Ebe ne ima tie, ọ rhie mama wẹ, dan dọghe ọ dọlọ agbọn yi. We have studied and we have studied and we have studied. The book knowledge, it goes beyond ordinary reading and writing. The book knowledge tells us that We can improve on ourselves. We can help ourselves. And that is why I'm telling you. Emotọ, emotọ ne ivbi ẹvbo, wa do ko odaro. Emotọ ne ivbi ẹvbo, wa do ko odaro. I call upon all natives, all freeborns of every village, every hamlet, every village, every town in the whole of Edo State to get up, to wake up, to open your eyes, and to open your ears to hear what I am saying. It is the word of God. Go back and call upon your own village people. No other people will come to help your village. Those of us who are residing abroad, this message is for us. Let us call upon our own village people. There are many people from every village abroad. Some have 100, some have 200, some have more. Call upon them. Those who come, let them come. Then you go back to your village and tell your village, look, not that you are too rich, not that you are too intelligent, not that you are the best people in the world, but look, you want to come and develop this village. And they will cooperate. They will join you. When they see you do that, they will join you. Don't judge them before you go, but you go there before you see what they can do. Not everybody in the village is a bad person. They will have many good people. They only need leaders. They only need people to call upon them. I challenge all of us. We are educated, we are enlightened, we are civilized, we have traveled. We need to go back to our villages and awaken their lives. There is nothing you do that will be wasted. It will go on to generation to generation to generation, and they will be happy. May the peace of God be with you all. Emwi ke ima rhirhi ru ẹre fo, ọ ko a sunkhian, ẹse wi, ọ a sunkhian sunkhian, a ya dọlọ ẹvbo yi, ẹvbo do a mwẹ ọghọghọ. Ne Osanobua nọ fiangbe uwa ya fẹ. Osanobua ne udazi, unu gie mwẹ re, I yo nẹ o. Emwi ne uwẹ ni tama ivbi Ẹdo nẹ o mwẹ, I tae nẹ. Lahọ wo ẹguẹn talọ kua. Unu gie mwẹ na, gie mwẹ emwi ne ọ demu, ne ivbi Ẹdo ya ru emwi, ne a dọlọ ẹvbo iran yi, ẹvbo erhian kevbe ẹvbo iye iran, ẹvbo erha ima kevbe ẹvbo iye ima. Wẹ ne Osanobua do kpa sẹ yọ mẹ, gie mwẹ uhunmwu. Ẹ gie emwa kpe itan dia ẹre rua, ẹ gie emwa viọ iwe ye ọmwa khọe, ẹ gie emwa tota wẹwẹwẹ dia ẹre rua, ẹ gie emwa te ẹmwẹ aro ne ọ ma na, ne a hu iran ma sẹ ya dia ẹre rua, ẹ gie emwa mu luẹluẹ ẹtin ọghe emwa ọvbehe, ẹ gie iran kpe itan yọ. Lahọ gie mwẹ emwi ne ọ demu, Osanobua. Gie mwẹ emwi ne ọ demu, ne Ẹdo miẹn eke na vbe tọn mu o, ne ẹ tọn mu sa yọ. Emwi a vbe ne Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Isẹ. O Lord God Almighty, may you bless these words. May you bless this message into the hearts of all Edo people, whether they be Benin, Esan, Owan, Akoko, Edo, Isako, Afemai, all of them, let them hear this message and let them act upon it. Let it not be for nothing that I've delivered this message. Oh God, you gave me the message, I've given it to my people. May you bless this message in their house. And let them have a thinking of getting together to reawaken life in the villages, that our people may progress, that our people may be blessed. I ask it in the name of Jesus Christ, the Son of God. Amen and amen. Amen. Wa wẹ sẹ o. Eni wan ni rre owa, wa rẹn rre evba, wa wẹ sẹ. Eni bun na vbe rhie ikpian ne ogie yọ, wa wẹ sẹ. Brethren, I see you all. Ẹtin Nitẹgo, ẹhẹn, wẹ sẹ. Dẹo, wẹ sẹ. Sageduwa, wẹ sẹ. Andrea Mato, Abusọmwa, Ẹsozigbo, Fabrolo, Humphrey Igbinosa, Orhue Ghareva, Constance Abusọmwa, Ẹtiosa TV, wa hia wẹ sẹ. God will bless you. I pray that you take this message to all Edo people, wherever they are in the world. Take this message to them. Let them hear it. Help me to spread this message I've delivered. Now, next Saturday, we're not going back to what I said today. May God bless you all. In the name of Jesus Christ. Amen. Sẹngbe Osanobua gu uwa rrọọ, vbe eni Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Isẹ, isẹ, isẹ. Osanobua gu uwa hia rrọọ, ọ khin zẹ nọ dee. Bye bye.